Iara first prize lak 5, second prize lak 3, third prize. Da·odipate ia batengana. 785 gram. Hello, ripengrang, sakantinan pringram. Changsatai rimchaksoa ia angni vlog video-na. Dakemnade da·alni vlog-de ian dake ong·gen. Da·alde Karkol, Karu Lake-o fishing competition ong·atenga. Uchi anga re·anga da·alde. Ripengrang, na·song video-ko niangaibo. Sawa man·gen, sawa man·jawa, gimikkon na·songna mesokatgen aro man·jaode man·jamo. An·tangde pijawa. Indiba manderangni piako nigen romo. Na·song video-ko niangaibomo. Hello, Miku bhai. Da·o re·angjok chinga. Ayo. Ba, manderangara sokja? Ha? Sokjama? Chinga da·o sokbajok. Ia biaponan fishing competition, biaponan. Mandeba bang·jok, gario bang·jok, aro bang·kugen, ia mamung kuja. Dakne da·on gapjok. Ka·sijok mande bang·ade. Iara first prize lak 5, second prize lak 3, third prize lak 2, fourth prize lak 1 hajar 5, aro fifth prize-de lak 1, aro consolation prize dongkuenga. First prize-de 30,000, second prize 25,000, third prize 20,000, fourth prize 10,000, bongagipade uan 5,000. Entry fees-de 3,000. Bilsi gontokengaha. Da·osa somoi ong·aha, 9 baji. Da·o 9 bajioni gogen uan 2 bajiona. Bisong sani milsio chikanina. Da·osa gotokenga. Gotokengjok. Dakle mande bang·jok. Oi. Oi, chi man·jokna da·o. Mande rikangtokenga. Re·nina gimikan. Uno inuba man·jokande. Bajikode bajipilengjok. Bajijokde. Usi man·taijok. Oh, ma. Oi, chi man·jokna. Oh, dalakon man·jok chide. Dalakon man·aha. Oh, jokjokonde. Jokkuja, jokkuja. Jokangsrangjokna. Lak 5 katangjok, lak 5. Lak 5 katjok. Man·gipade man·engjok. Jokatgipade lak 5-kon jokatengjok. Mata koiramo, rasongni kisede. Jokengjokna lak 5. Man·taia ia. Oda, isi man·jok ian. Isi mangsa. Oh, man·taia. YouTuberrang bang·a da·alde. Yo, ang iseng sari bang·a. Ia lake-de Semsang chirikamon. Ia Semsang. Ianon ping·a Semsang chirikamon. Chiriwak. Uchi man·angjok lak 5-kode. Cameraman-rang bang·a. Da·ode ia batengana. 785 gram. Ya. Ya, second ong·emo. Longjok, mandeba ianjok, gariba ianjok, da·alde. Field-an jakpiljengaha. Yo, na·tikrangkon man·engawa, dal·dalakon. Bau chonbatgipara, chonbatgipade ian ong·ainok, ia. Dal·batgipade bau ong·skang. Dakemna ripengrang da·o 2 bajionosan ia on·aena, 2 bajioni ja·mande iarangko nignok, ba sawa bata, sawa sani man·gipa bata uko nignok. Da·o 2 baji ong·na adha ghantarangsan ong·aiaha. Da·o man·dapgipa dongma dongjajokama? Agana gita man·ja? Agana gita man·jaenga. Da·o dipate 900 baitaban batengakon de. Somai batjokna. Ode, somai on·jokna. Nina on·jokna. Da·o prize on·na. Sawa bata. Bilongengaha manderangba, prize on·giparang on·dakpile. Chibrim bija man·bidima man·dima. Iarangba piachimna. Abade. Jumangde namako nikachimna, indiba. Na·tokan denggu dake kataina. Na·tokan denggu dakena. Songke roaengjok. Daknade matchotaha competition-rangde, daknade iano chinga reply nok da·o. Prize on·arangkoba songna mesokatna man·jaha. Mande bang·a chelde, bang·a gita man·jajok. Sound man·angachim, sound man·angjachim, mesokatna man·jaha. Kema ka·ebojok.